বাড়ি আম্বা সাথে থাকে জগন্নাথপুর। না এমনি ফাইলে খাস নি? ফাইলে খাস নি? হ্যাঁ ফাইলে খাস নি? ড্রাগস খাস? গাঁজা খাই। হ্যাঁ এমনি ড্রাগস খাস না? tongna tong kesep tongna tong jala ingmani bai hayo hai lukroni bishkango phayi khu khengna naukha khurang thina na jaukha ambasha Jagannathpur kamini buma bodollo kok ingkha thana talkisa romai amchani sikla khurangni belekhino sikok akarjak abni bagai kamini lukro urnanga tongnai mani kamiyo sikok hamani mane khani khojamona kitingai paithago kamini lukro khu khengna nangkha kamini lukro khu khengmatei sawi mankha Falendro Debroma by Olendro Debroma O Takung Nidok Yak Sulok Eba Yak Shikokni Jare Kami Amsayo Tong Kusang Tongi Manalia Kamini Mani Kuni Nokni Rangsak Risharo Wahino Kokzakmani Jak Nangzak Wadi Wai Police by Romzago Hapano Yogi Tango Ambasha Tanarogo Wadi Wai Mamlabo Kalajak Naimu Tango Bebo Hanyo Romza Piaba Salsa Sanani Yagolo Hanya Hai Pyogiruzago Eba Yogi Tango Yogman Yagolo Hanya Hai Yak Shikok Agaro Hani by Tong Koshong Lukurok Belekino Tong Zunzalo Tong Lajak Hanya Hai Yogi Tangmani Bagay Kamini Lukurok Tabu Kirikoro Nang Lajak Shabni Nogo Tasha Shikok Habzagno Shabni Nokni Manik Mauno Kiri Lajak Lukurok Kasuk Busuk Nang Lajak Fasak May Olendro Debroma by Falendro Debroma Shabni Maniyo Yak Runo Shabni Nogo Mani Koguino Obahagino Kasuk Busuni Kok Shawik Narika Ambasha Jagannathpur kami amsani buma botolo nanedi broni khuktinyo Anaroni o Jagannathpuro je thanai salbrini sigang pari mung pari mani takhugni olen bai folen bobo hai gothana soi gothana tamabo borni gothana kai thingno borok sikok borno soromna bo moton kore kharo police no phonto borok lathiri kharnai rok sungkunu khai tongmalia o santing kha gas khai gas je mamani borok hor tak hor sinanglia salo se hasu borok rasa ricak sengbolno romna bo moton kere buhino rombo ulu khaba jagate makake bono bahake sengri firgi romna ba yago se borok mani tongo hkai chakur tongnai jaga tongnai police no photo se borok goina khaya ka sengna romra gya taka ke bo tonglai malia osanti nakha osanti tong malia bor takhuni ne bagai bong takuni bagai folen ba olendra bon dol botongo borok dol to tong saimea borok ora hamakai borong borok je romjago yakaba police be arrest khaije ghumane abole bobo hai kubo ingena borong abu to kubo na police lathi je khali kai no bisa thang ke thanabo thangnai di bongne kagol busuk tong kojon kes khaika thanabo sungnai ramui me ya borong no tabun dorok tamunai ke tabu bai ko dorok ta parawon gosi narnane tam gosina sa jung osanti sin dong kai jung do borok tumung sabi jibana phirok phainai tai abo hake mani khogya jeng drugs naya drugs baniya khaya hingkhang khai khai rohjang sai kosir me ya borong Kusia, buma bati kera, busa mani kogo, buma palusi, angja turam kabungno, gosri mea. Buma kai bit lango itu berkibi palayo ansara koka sama mania. dras Dras bona oborong, ke borong ko ganja bo phalu ganja palo, buma pasi palo grabo ganja. bo phaje phal grabo Ke besar tam sering nene, tam serungka. busuk family kana na whole kami du tin so kanai
rong pakai mana চার পাঁচশো না 4-500 এভাব অরব শুধু রিয়াং দে বর্মা হালাম গাইবেন jauh ke jatuh যত জাতি তঙ্গ যত মিলে যা যত থানতা বলে হিংসা ফুংসা করে নরনি অর কামিও মানে অবহাইকে মানে tong halak kasangni bisingo tonglayo তঙ্গ যত মিল তঙ্গ borang ni bagai jeng tong kasang ko tong malia nok buk sa buk kalang malia kina po jeng tong thang malia borok asakan phat phai mobile phan tala hanai rang phan talang thang nai bin ni jene buma mane kun jaga se mobile kutu si malia jeng kun jaga se kutu malia bong bagai tala di kalang mo tala bok ko তালা বড় বতিকে খলমান ছাইছি মে নং কেসু তালা কতর ফানরি রে pun masa tong mo pun chokolai talang nai jeng osan ting suka borang ni bagai jeng tong bi malia 저네 보서 볼 많이 저런 패턴가 버름 까부 키위야 আব পন খগই তালা কাকে থাঙে রমই ব উল্টাছে বড় জল জাগো 거의 bar জাগা 비자 মানে বড় গছিয়া nangmo paramung 저거는 볼